Écho d'une âme morte, 30 juillet. Elle est entrée dans son ancienne chambre. Les meubles n'avaient pas bougé. Elle s'est assise sur le lit et elle a regardé son reflet dans le miroir de la penderie. Ouais, c'est indéniable. Y a pas à dire, j'ai bien grandi. Et sans mentir, j'ai trop grossi. Silencieuse. Assise face à la glace, elle fait la liste de tout ce qu'elle déteste. C'est dur de ne pas trouver une seule cellule qui vous échappe quand tout devient incomplexe. Des cuisses trop grosses, des doigts boudinés, même ce qu'elle aimait avant, elle a fini par vouloir le cacher. Une poitrine qui tombe, un menton qui a eu un bébé, des yeux de cocker, un teint pâle, le dos voûté, l'air fatigué. Elle ne fait aucun bruit. Elle se juge sans sourire. Dans sa tête, elle regrette les années qui sont passées trop vite. Elle se blâme de cette vie qui lui échappe, de sa précarité et de ce monde dans lequel elle ne trouve pas sa place. Pourtant, ce n'est pas faute d'avoir cherché. Le constat la poignarde. La liste de ce qu'elle déteste est 1000 fois plus longue que celle des raisons pour que je reste. Elle s'est battue partout, à en perdre haleine. Il y a bien longtemps qu'elle ne court plus après les je t'aime. Elle a lutté, contre tout le monde, mais surtout contre elle-même, et contre cette fichue maladie qui prenait la voix dans sa tête pour la sienne. Alors voilà. Elle ne travaille pas. Alors voilà. Elle a pris du poids. Alors voilà. Elle ne se reconnaît pas. Alors voilà. Elle perd discrètement le combat. Quand on lutte partout, on ne gagne pas à chaque fois. Elle ne fait aucun bruit. Elle se juge sans sourire. Elle ne fait aucun bruit. Seul son ombre lui crie des souvenirs.